Zendilla morotfua bidec zaiyóre ek bosór uddá bordac gorí no fare, tattú areggúa biya gora fore. Tóile endilla cáhawot maiyafuattú asé de né? Maiyafuar lakkán zindigi asé to. Tuñí biya gorí gila goi. Te ói iri thiañ dór dile mace mace, thiañ loi gazura niki? Thiañ loi gazura niki? Tóile uzur, tóile keén gora foribo de? Baf, tui añár dór no sa baf, tui ekka añár hañsé kol no goris. Tui añáre honó thiañ foicá no dór. Tui añár loi kol tol no goris, añí tor loi hotá no hoiyum, en bout dór no sa baf, tarfore dhaikkó. Toi ya maiyafua híbaye ya areggúa biya gorí félaiye, areggúa biya gorí félaito hoór de, aijjó no féla. Biya gorí félaito hoór. Toi yíanor somporke keén óibo ze biya بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñrar aziz bái ekkán masala loi házir, جزاه الله تعالى خيرا. Tañr sualor kúlasa óiye de, uggúa maiyafua, uggúa maiyafuar uggúa maincé biya goijjé, biya gorí baade manúic íba Saudi Arob de aiccé. Toi Saudi Arob aiyónor baade maiyafuare badostur hóssa salaiyé, foila foila, tar baade hóssa no de, no di baade yiántun, yáni, hoek dinor der, hoek bosóror der. Te ehón hotá óilde maiyafua loiyóre, íte loiyóre hotá barabari óiye, dóro, hotá no boner. Te maiyafua hoódde, tui añár dórmostor baf, meherbani gorí tui añáre hóssa bistar no dis. Toi maiyafua ehón areggúa biya gorí félaibolla sar, hotodin boi táibo? Te ehón íte aijjó tolak no de, íte to tolak lon sára maiyafua yar zagar mazé biya gorí félai farer né? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé awalan duiyán masala, ekkán óilde ki ziharor masala, ar ekkán óilde ki zamaittún, foila zamaittú tolak lon sára bou areggúa zamai biya gorí faribó né? Ere masala duiyán. Te zihar hoóde zamaiye bouwore nizor maa loi, zerfua loi, fuu loi, hála loi tocbih don. Nizor bouwore, bouwor goddana, bouwor nak, bouwor sina, bouwor kual, nizor muharramat loiyóre háramot, hurmotor niyot goríyore, háramor niyot goríyore tocbih don, yiánor nam óilde zihar. Saiyó, zihar hare hoó, añí lofzó zihar hoiyúm fotawar mazé, onottú buzí fela foribó zihar hare hoó. Te ehón Kuran Corifor ayator mikká zodi añára nozor arai sai, nususe coriar mikká zodi añára nozor arai sai, bouwor torfottún honó zihar nái. Bouwe zodi zamaire baf dhakileyó, fua dhakileyó, honó kisimma bouwor torfottún zamaire zihar gora no za. Zihar íba zamaittún bouwore loiyóre gora za de. Ziharor mani hoiyí sai abar. Añí masala boyan gorar somot lofzó zihar hoóidde. Uttú zihar hare hoó, ziharor mani boyan goijjí. Abar lutair honó zorurot no. Tóile zihar ziba asé íba zamair torfottún bouwore hoó de nizor muharramat loiyóre tocbih de de háram, háramor niyot goríyore. Zendilla añár fuu háram, íbaó háram. Zendilla añár maa háram, íbaó háram, endilla niyot gora foribó. Toi zihar sabit óibo de. Tóile maiyafua hoódde tui añár baf, tui añáre telifón no goris. Tóile yiánor duara zihar sabit no óibo. Toi maincé uán hoito saádde, maiyafuaye baf buli hoiyé zamaire, tóile zamai loi maiyafua loi háram ói giyé goi, háram zettóre óiye, tóile maiyafuaye de asé areggúa zar zagar mazé biya gorí no fare né, Yián buzáibolla saádde. Tóile maiyafuaye zamaire baf hoónor duara háram ói zaibói, zehár sabet no óibo. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif or mazé formar, "الذين يظاهرون منكم من نسائهم." Thík na? E ayatottún añára ki buzílam de? Nisbot íba zehár hár mikká, morotfuar mikká, maiyafuar mikká no. Leháza maiyafuaye córmot zodi tui añár baf en hoilé uddá, baf sabet no óibo. Kiyólla zehár hoóde íba morotfuar torfóttu sabet óde. Accá, ekkán mosala saf óil. Dusára mosala óilde, zamai, foóila zamaittún tolak lon sára bou íbaye ar uggúa zamai biya gorí faribó né? Mosala yián, honó hálotor mazé bouwe foóila zamaittún tolak lon sára ar uggúa zamai biya gorí no faribó. Zodi goijjé de óile, háram hádde zena gorédde endilla óibo. Zodi biya goijjé de óile. Endilla foóila zamaittú tolak lon sára honó hálotor mazé ar uggúa zamai biya gorí no faribó. Iyór mazé ekkán siyon mosala, mosala hassasa, beci muinna hotá añárattú buzá foribó de. Endilla beca beci hás gorí añárar koumor mazé ó. Nuwa natina biya gorí baade fua noóile uggúa óiye, duwá óiye, ba yáto fua uddúa no, bouwore rakíyore te bidec giyé goi, Saudi Arab, Dubai, Malaysia, endilla. Bosór ke bosór e maiyafua íba eçe boi táibo né? Íbar ekkán zindigi asé to. Zendilla morotfua bidec zaiyóre ek bosór uddá bordac gorí no fare, tattú ar uggúa biya gora fore. Tóile endilla cáhawot maiyafuattú asé to na? Maiyafuar ekkán zindigi asé to. Tui biya gorí gila goi. Tui ói eri thiañ dór diri mace mace, thiañ loi gazura niki? Thiañ loi gazura niki? Tóile uzuren tóile keén gora foribó de? Keén gora foribó de na? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, sahih hadis, Tirmizi Corifot, Abu Dawud Corifot, Ibne Majat, tinna hadisor kitabor mazé hadis íba asé. Nasiruddin Albani hadis íbare tasih goijjé. Hon hadis? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. العياذ بالله. Kiyólla ehón dehá za de hás gorí óre ehón bortoman zugot ze honó koumot hás gorí óre honó Rohingya buli hotá nai. Bangladeshi, Indian, Pakistan, Bormawi, fottí koumoré dehá za de yá, ene hotá bor hotát hode añáre tolak di fela, añáre sári fela, añár borot añí zaiyum goi, añáttu toré gom no lar, tuáñr bát háito mon no hoór. Endilla goli honó wajá sára, sobob sára, honó bouwe zamaittú zodi tolak saá de óile, kiyamotor din Allah taala e maiyafua íballa jonnotor kúcbu foijjonto háram. العياذ بالله. Yáni maiyafuaye sobob sára, wajá sára zamaittú tolak soón, yián háram, jaiz nái córiyotot. Toiyib. Zodi eén ódde óile huzur, yá 4 bosór, 5 bosór, 10 bosór foijjonto maiyafua biya gorí de asé, bidec giyé goi. Íte sári yó no felar, íba ar uggúa biya yó gorí no farer, tolak ó sai no farer. E maiyafuar uore edún zulum. En hoór uggúa sual no goríba, sual íbar juwab. Hádis córif íbar mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juwab di félaiye. Óde ki juwab diye? في غير ما بأس or koid uggúa asé hádisot. Yáni honó wajá sára no óibo. Zodi wajá ódde óile, honó uzor cor'i fa giyé de óile, tolak soón jaiz. Óde endilla uggúa koid asé niki? Naam. Uzor cor'i ki ki ze, yián buzá no forer? Masalan, zamaiye zamair uore zibá nafakat asé bouwor, íba no der. Gór don, hána fina, hoós suwor, ín no der. Ei surotor mazé bouwottún kazir dorbarot zai, bisarkaror dorbarot zai, tolak lon jaiz. Otóba zamaiye nomaz no fore, yían yó uzor cor'i. Mod há, yían ó uzor cor'i. Endilla bouwore biya gorí baade bidec giyé goi. Íbar hóahec ziyán asé fura no gorér bout din foijjonto. Yiáno ozor córe. Zamai ziyónottú ze 15 bosór, 20 bosór foijjonto. Yiáno ozor córe. Hotá kéyal, gom gorí kéyal goijjó. Tóile ozor córe sababe bouwóttun ejazot asé, bouwólla kazir dorbarot zai, bisarkaror dorbarot zai, talak son. Wade macayikh. Tóile endilla zodi ódde óile, tóile jonnotor kúcbu foijjonto háram ói zaibo, hádis battú neeli giyói. E motta talakor tin surot. Faskh nekah, khula, talake shar'i. Tó zamaiye bidec giyé de báiye talake shar'i ziba ziba no der. Kintu bou íbaye kazir dorbarot zai, bisarkaror dorbarot zai, ói, añár zamai etodin foijjonto giyé goi, añí zamaittú talak sair. Tó kazi sábe yíane, joj sábe adalotot yían saiyóre tahkik gorí, todonto gorí, akde nekah yíanore faskh gorí dibar ki táke, gunjaic táke, mojal táke, hattún, kazi sábottún, joj sábottún, bisarkarottún. Maiyafua íba cúndor gorí zaiyóre bisar di, talaknama banai, kazir dorbarot iddot guzari, maiyafua íba areggúa zamai biya goranor mazé hono kisím haroj nai. Wade macayikh, barbar, barbar no hoiyum hotá yían. Toi acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.